hari ini tanggal 1 bulan 1 2021 pas grand opening waterboom Amri Rales. Sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang kami hormati Ibu Kelurahan Lumbang beserta perangkat yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa yang sempat hadir, Al-Ustaz. Marilah senantiasa kita memanjatkan puji dan syukur kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan pencipta alam semesta beserta isinya, di hari yang penuh barokah ini, Jumat 1 Januari 2021, Pri Amasita dalam rangka grand opening waterboom Amri Rales. Selanjutnya salawat dan salam senantiasa terlimpah dan tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammadin Sallallahu Alaihi Wasallam beserta sahabat-sahabatnya dan pengikut-pengikutnya sampai akhir zaman. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin undangan yang kami hormati, tentunya pada hari ini kita melaksanakan dua acara muldura. Pertama acara keagamaan dulu, setelah itu baru kita melaksanakan acara resmi. Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin undangan yang kami hormati, warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ila hadrati Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ولكافة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات سيقول لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. من المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لكن أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قال وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kami hormati unsur Tribika Kecamatan Gelombang, Bapak dan Ramil 40401 yang kami hormati, Bapak Camat Gelombang atau yang mewakili, Ibu Lurah beserta suami beserta perangkat yang kami hormati, Bapak-bapak, tokoh agama, tokoh masyarakat, alim ulama yang semua hadir, serta anak-anak kami yatim piatu dari Azizah. Pertama-tama marilah senantiasa kita memanjatkan puji dan syukur kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan pencipta alam semesta beserta isinya. Atas rahmat dan ridhonya jualah kita di siang hari yang berbahagia ini masih diberinya suatu nikmat kesehatan dalam rangka kita acara Grand Opening Waterboom Amri Rales pada hari ini 1 Januari 2021. Acara yang pertama pembukaan, acara yang kedua kata sambutan dari ahli rumah kepada Kanda kami Amri Amasita. Waktunya kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hormati termasuk rekan-rekan jurnalis yang kami banggakan, niat dan tujuan saya pribadi membuka Grand Opening Wahana Waterboom Amri Rales ini tidak lain tidak bukan adalah supaya wilayah Gelombang ini menjadi duta wisata wahana yang selama ini mungkin ada yang tahu daripada Gelombang, namun belum tahu daripada wilayah sebenarnya di Gelombang. Niat dan tujuan bukan semata-mata adalah bisnis, tapi saya ingin masyarakat yang selama ini mungkin yang mampu dan juga yang kurang mampu ataupun yang keterbatasan daripada dana, dengan adanya saya lakukan tiket yang cukup bermasyarakat, itulah bentuk wujud daripada bahwa Waterboom Rales ini mendahulukan sistem pola kekeluargaan. Dan di samping itu juga saya pribadi mohon kepada jajaran pemerintah, tokoh masyarakat, dan khususnya masyarakat Gelombang, andai kata ada masukan, saya pribadi mohon beri masukan, karena Gelombang insya Allah mudahan akan menjadi berkembang dan sama dengan daerah-daerah yang lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuatan sehingga kita semua dapat hadir memenuhi undangan dari keluarga kita, yaitu Amri Rales sekeluarga, di dalam rangka yaitu opening atau Grand Opening Waterboom di Kelurahan Gelombang. Juga dari Kelurahan Gelombang atau dari pemerintahan mengucapkan ribuan terima kasih karena di daerah kita ini untuk tahun 2021 kita sudah ada wahana taman wisata, tidak perlu jauh-jauh, kita semua mendukung apa yang diperbuat oleh atau yang disediakan oleh Bapak Amri sekeluarga, karena ini adalah merupakan PAD atau pendapatan untuk Kabupaten Muara Enim di dalam rangka kita meningkatkan income maupun di kelurahan, di kecamatan atau untuk Kabupaten Muara Enim khususnya. Kami juga di sini tidak banyak yang kami pinta, hanya satu buat yang untuk selanjutnya mungkin dari yang karcis 10.000 untuk selamanya kita pakai, karena kalau untuk di sini alhamdulillah terjangkau, mungkin dari daerah lain bisa datang ke Kelurahan Gelombang, itu sangat mendukung karena sekarang ini berlomba-lomba, kalau dengan biaya kita tidak mungkin ke jauh, tapi alhamdulillah
dengan yang di Kelurahan Gelumbang ini ada, kita semuanya bisa berwisata dan memajukan Kelurahan Gelumbang khususnya, yang dimana selama ini kita tidak jauh atau tertinggal dari desa lain karena kita belum mempunyai wisata. Mendoakan semoga bisnis ini berjalan dengan lancar, semoga selanjutnya sukses agar yang di Kelurahan Gelumbang yang ada atau belum mempunyai pekerjaan, dengan adanya waterbomb ini mungkin akan terbantu di dalam meningkatkan pengangguran di Kelurahan Gelumbang. Kemudian kami juga tadi mendengar ada dari santunan, kami sangat mengapresiasi karena mungkin nanti kami juga kalau ada yang di Kelurahan Gelumbang kami akan mengusulkan untuk santunan anak yatim piatu. Pembukaan awal untuk wahana pengunjung Amriales ini dibuka untuk umum dan juga dengan harga yang terjangkau yang bisa membantu masyarakat umum, sehingga mereka dengan ada segala sesuatu hal dengan kemampuan mereka, dengan keterbatasan dana mereka bisa berkunjung ke sini dengan sepuas-puasnya. Dan juga kami selaku waterbomb